It is when it is, bana ba mukalaha hana. My name is 30 Cent. I'm a self-made millionaire. As you can see, bana ba mukalaha, I'm living soft. Ri khou ṱoḓa u kaidza vhana vha mukalaha, ri tshi ḓo dzulela u kaidza zwithu zwo khakhea zwo khakhea. Ni tshi khou tou vhona ono muṱhannga, ndo ḓivhudzisa lunzhi lunzhi, ndi khou ḓivhudzisa uri ndi muṱhannga ḓe, ndi muthu ḓe, o thuswa nga muthuso ḓe, na no tou thuswa nga matshimba a phelela. Ndi tshi khou vhona muthu u khou nḓisela vhana vhaṱukuṱuku kha dziṅwe dzinnḓu dzanga dze nda mu sumbedza dzone uri hai hafha ndi iṅwe ya dzinnḓu dzanga, mara ni vho ndzhenisela maṱo, ni vho ya hanefhaḽa ni vho ri hei ndo ḓa self-made billionaire, ndo joina tshibugwana. Australia ni a nḓowela mani, Australia ni funa fame. Nṋe na ini ri khou tou luṱanyiwa nga motshara, u tou ḓa motshara kono motshara kwaṋu kwa mulovha, ini ni vho tou lwa na nṋe ngona vhane vha motshara vho tou ri ḽa video ndi yone ni tshi khou amba vhuḽa vhuṱudzi. Australia vhathu vho ita dzibada ndi vha masipala mani, nṋe ni songo nndwalela. Ndi khou ḓo ni kaidza vhana vha mukala hezwiḽa zwone ari ni khou pfa buse kana ni khou ita no ḓa kha tshiṱaraṱa tsha self-made no i kanda mutshila no khakha ni tshi ḓa hanefhaḽa. Zwezwiḽa zwe na ita SB Lebogang zwo sa thembea. Australia ni tou vha Judas Iscariot, ni tou vha kudzoi ṅwana wa mukalaha, a ni na na tshine ra nga ni themba ngatsho. Munna no nga ini a fhulufheliwe, munna no nga ini a si munna wa tshithu. SB Lebogang ndi muthu ane o vha a tshi to ni sedzela zwithu zwinzhi, a tshi ḓi ni zama, a tshi ni fha na dzi advert, a tshi ni zama, mara ṋamusi ndi ino ni khou ima ima dzikhothe, ni tshi khou mu kandeledza, ni tshi khou mu dzhenisela maṱo, ni tshi khou ita uri ngoho ngoho vhathu vha vhe na iṅwe mbonela i si yavhuḓi nga khae. Zwo khakhea Australia zwe na ita, a si vhutshilo hezwi zwine na tshilisa zwone. Zwino khezwi ni vho nḓisela vhana vhaṱukuṱuku vho aluwaho vha tshi mbona sa remote, vha tshi vhona muvi dzanga, vha vho ḓa vha vha ḓo ntsema phanḓa muḓi wanga. Australia no nkhakhela murathu wanga mani, a ni na vhuthu. Ndo ḓa Venḓa ndi khou tou thoma tou ni ḓowela ndi sa ni ḓivhi no ni ḓivha, nda tou tshimbila na ini vhege nda vha ndo no ni fura, ni bizi ni khou sokou tou tshimbila na zwitanga zwaṋu zwa Venḓa zwa gospel zwine ni khou sokou bungaedza vhathu, ni tshimbila ni khou lala vhathu, ni khou lala dzikhaladzi dzashu ni khou ri lwalela, ni ri ni imba gospel ni khou lala dzikhaladzi dzashu yo swai, a ni na na mikhwa. Australia no nengisa nga maanḓa zwine na khou ita, mulomo waṋu woṱhe wo ḓala dzi gold na dzi rust na dzi platinum kana na dzi mini na mazenge na mini, mulomo woṱhe wo nukha tsimbi woṱhe uyu. Ni khou nyaga maimo Australia ni tshi funesa zwithu, ni ngwa nga maanḓa mani. Muthu anga si vhe a vuwa ni themba muthu, ni songo muṅwe na muṅwe ane a tshi ṱangana na Australia Venḓa ni songo mu themba, ndi ene muthu ono tou ṱangana naye Venḓa nga tsha matshelo nda vha ndi khou nyaga u skemiwa foununi ndi naye, ende hu ene u dzula u na dziṅwe dzi akhaunthu nnzhisa. Ri ndi havhaḽa vhathu ane ni mungana wawe u vhona iṅwe Facebook, a dovha a vha na iṅwe akhaunthu yawe ine a dovha a vha na tshiṅwe starter pack tshe a tshi renga ngei ma 10-10 ni Ṱhohoyanḓou, a vha khou ni sema ngatsho. Vhathu vha Maṋini no khakhea man, vhathu vha Maṋini, Maṋini hu vhathu vha Maṋini vha bvafhi na? Vhathu vha Maṋini vha tonga vhathu hone a vha ngo to ita. Hai vhathu vha Maṋini no man, ndi uri dzi scammer dzoṱhe dzi wanala Maṋini, ya to wana vhathu vha si vha vhukuma iyani u thoma Maṋini. Hai man, ḽa shango ḽo suleliwa man. Australia, hai man, Australia no ni to vha Judas man, no mbora nga maanḓa zwine na khou ita. Ri khou tou ni kaidza ri tshi khou ri yowe na kutshato kwaṋu kuḽa ndi na ni pha 5000 na kuita ṅwana wa mukalaha no mbaisa nga maanḓa kutshato kwaṋu kuḽa. Ri kha ḓi ḓo amba mafhungo manzhi Australia, ni khou tea u nkhumbela pfarelo murathu wanga, no nkhakhela fhaḽa. It is what it is, ri sa tndi uvha uri a ri khou nyaga u ṱuwa ri tshi u ni vhaisa, ende a ri khou nyaga u ṱuwa ri tshi ni dzhenisela maṱo, mara zwe na ngitela fhaḽa murathu wanga no mvula vhurukhu, no mvula vhurukhu murathu. A thi nga vhe nda ni farela zwe na ngita zwone, a thi tshimbili na ini nda ni sededza tsini na nṋe na ita zwe na ita, a zwi itiwi hezwi no ita SB Lebogang. Mara kha nṋe ndi ri hu vhuambamba hu ri ḓo vhona nyito, vhathu vha Venḓa vha ḓo ni ḓivha, thi ni khou ḓa famini, ni ḓo ḓivhea na zwo ni itani zwoṱhe zwe na ita. Australia ndo to ni wana ḽiṅwe ḓuvha ni tshi khou lwala ḓorobo, vhasidzana vhoṱhe vha Venḓa no vha lwadza ḓorobo vhunzhi nga maanḓa, nda ni lafhisa makhulu wanga thathe vondo, nda dovha nda nrengela na makumba o sikalekale nda pfha tshipfi no no vha na ṅwana. Makumba anga enda ni rengela o itaho ṅwana waṋu ṋamusi, ni khou ḓo ni tshantsela ini ṋamusi, ni vhuise makumba anga muṱhanga yo swai. Australia a zwi itiwi zwe na ita, a zwi itiwi zwe na ita. Ndi khou ri yo wei vhana vha mukalaha ri khou tou kaidza ono muṱhanga Australia, ha ni ḓo mu ḓivha na thu mu ḓivha, u pfi kudzoi, ndi Judas Iscariot, a huna zwiṅwe. Kereke dzoṱhe dza Venḓa u shumisa mushonga luṅwe, u shumisa luṅwe mushonga, u dzula na tshitanda fhasi ya lulimi, ndo tshimbila nayo muthu u funa badi, u anḓa na badi na makhulu wanga. Ngori vhe wa khou tshimbila na khou tshimbila na ni khou funesa mushonga Australia, ndo zwi vhona uri ni muthu wa vhukuma, mishonga ni vha ni khou i shumisela zwithu zwo bvaho fhedzi. Ri ni wana u tshi ri ndi khou nyaga u vha MC shango ḽoṱhe, MC yo shumisa mushonga, zwo khakhea Australia zwine na khou ita. A huna muthu a sa muḓivhi afho Venḓa, vhafunzi vhoṱhe vha a muḓivha, vha sa ḓivhi zwa uri vho tou katiwa nga mushonga. Ndi nṋe ndi tshimbila naye ndi a muḓivhela wi, a si muthu wa vhukuma. Ena vhaṱhanga vhoṱhe vho no imba gospel vha tshi. Vha ḓi sendedze tsini nae. Ndo no ni vhonolola noṱhe, ahuna na zwine na khou phusha gospel hafho Venḓa, ro neta nga vheiwe. Khaladzi dzashu dzi na dzi thumbu no dzi shavha, ngori ni dzula no ita ndu. Vhasadzi vha kerekeni ni nga vha fhedza. Ḽiṅwe ḽi nga muvhuyu, ḽiṅwe ḽi nga lutonono, ḽiṅwe ḽi nga mini. Zwino vhathu ni khou amba uri ndi itani? Ni ḓi imbisa gospel kole ni khou itela u lala vhathu yo swanya. It is what it is, when it is, self-made millionaire, Australia, u ḓo to luga. Tshisola tshithabi saluto. Ri tshi khou Australia, zwe na i thoma a i nga fheli.